Sini kekangan data ah pireh-pireh yosanon tagasia orinta ton penentonana syawitandari ama amitona apogai sumaru. Ana keyurong ya webiriwe. Ini mikunini na kun iwari. Na pato koise ke patni. Paso ke mapi iwarinko. Ana inte ke wachi itobiriwe. Kono wantriwe kastawagaso. Wa ki kokoisre ana intobiriwe nani tauri non tantari niton amia minastani. Koyose te watapurawe iso keironso apininko. Pinastanawe. Niton inimikunen ana intarawe wachi itri. Niko, koise kono nispunawe naspoinkran keiron kastawari. Yose so nispiriwe nuya niton piapinevita nakuna con gastawari. Taurire chachin, tashire chachin, ida non tramaniton kunanyantaringumawe. Na apia bisa kuachi masapiwe. Kampitaso nispirion imamiato kuachi. Noh kanto bisubitanta penenaton itabon. Kasto kemapi chinoto bisu puike patni yose non tagaso mare. Anaso kotio waan. Ananta kurki gobierno mare patri. Waan so wanjirawato yose non tobiriwe. Kaso señor nuyako. Inamare nuya ni nankoniton nuya kankantrawe. Koiwa trawe. Ko nompinawe. Ko monshiwanawe. Paso kemapi konoyawe. Kaso nispiriwe koinabo chingowe. Itri yose non taton. Ana sonispirion taspanato monshari. Oshanumare sestrin. Kaso tatayose oshawanko. Nosoratongo oshane winkitoko. Itri. Ina oshane inkitato yose noya nini. Wa anso nispirion kunoyau nini. Ana pita no kamatama ana tauri yose ataspanaringuma. Nispirion kaso señor kunoyau ninawe. Kastawa kotospatama nuya kwarinkuma wache. Inagran wawaro sakuspi. Kisosuri se wamostogasu mare. Se wamostrawaton inabita mare yose nonteri. Ama naspotokusuwe. Kisoso abinama. Tanabitoko wawaro santa wa ina. Ama pagosowe. Wawarosa atnrahchi ya imarinako. Inabuchi gangantuatama yose wentonegu ya kunarama. Tewenchachi itranguma. Wawarosa atnrahchi ya imarinako. Koso inabitabochi gangantuatamawe. Ko yose wentonegu ya kunaramawe. Inagran atnawa ane kisoso wakabaire. Kemaso maestro noyanken tenawe. Mata kaso umpoi nampimiata kawaso mare. Shabitoko kanta noya ni. Iraka penentrin sonito terang. Ama memucuan kosowe. Ama piapi tehpa kosowe. Ama iwato kosowe. Ama nompinapi kosowe. Teni. Wa watapukrawar ya ipi nastrau. Isonta yo senuantri. Patong ya ipi maksanampita pa angongke. Koriki kandranso sa warosa ketongke. Ina kerang imaki kuachi. Ina tuata yosepa na kong kanamia tarawachi. Ina nastanawaton kuachi nuya kankantrewan. Wa maksha ya utringo taton sesteri. Sestaton pa niwachi. Saka ikra makwanosa yose wentonengu ya kombi. Korikirachin kankandatona konani tobiwe. Incha nikaya cha erpoya. Koinsunta inawara nanitriun cha egaso. Yosichi nanitrin anuya kankantingu maso. Nike maestro. Kiaso ya ipi makshanawi patawatui imasarain kumachi. Tewenjachi yarosa yosunanama atiragamasamare poinuma kumobinuma inabita patuatama yose gastawaringuma nuya nuya kankandakama sumare. Inagra natauri yosepa nampimia taramawachi. Yo sekarang kaso kemabi konito iraka penentuna pirosa ninotunako nishtobi. Yo sekarang mawachin chinih ke parsitari topi nishtatuna. Ispuraso kirosarin ke papato chinih ke parsitara umini. Wa anosa masawatunako nisha piabisa yokunarinako. Nani wiwirawatunako tehparinako. Nahpabunawe karatauria kerang nampiantarau wachi. Nastanabunaraibu kunasta vivo. Cristo kuparsetabu tatuna kunastando vivo. Inagra anakemabi kenangkoni. Somaria nito nanitaure ira yonsang kemensaton koriki tospina mak patri. Na apiabi sa ira tabi nastanaton intabutsari. Itu achina ko takiso sutsari itobi. Nosoroko señoro kanta. Anak nastanawatona tak tege itobirinawe. Un popionta señoro kastawako. Un popionta señoro kastawako. Paso kemapi ke nonchi. Napo tuwachina kehpi. Mata ya shampo chingan. Anoyere tuku señoro kantanichi. Intani pachi nastranko niton karinke anoyere tranko. Itu wacina aknarwah chinuya nitriwachi. Manuya che yosasunito anuyera trima taktong kisuso imari. Piyabi santa pak yatobi. Manuya che yosasunito anuyera trimbaya topi.